Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin kestiona Ministru Planeamentu no Investimentu Estratéjiku sai na'in ba projetu iha munisípiu Baucau. Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, lamenta ho governante balu, hanesan Ministru Planeamentu no Investimentu Estratéjiku Gastão Sousa, sai na'in ba projetu hodi kaer obra iha munisípiu Baucau. Eis-Primeiru-Ministru hato'o kestaun ne'e iha konferénsia imprensa ne'ebé realiza iha nia rezidénsia Farol, Kinta ne'e. Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin ne'e husu ba Primeiru-Ministru atu haree kestaun ne'e ho sériu, tanba aktu ne'e konsidera hanesan korrupsaun. Iha Baucau, Ministériu do Planeamentu e Investimentu Estratéjiku labele sai na'in ba projetu. Labele. Ne'e konflitu de kompeténsias. Sira-nia kompeténsia atu kontrola, sira mak sai na'in ba projetu, halo sá? Só ke ministru Gastão dehan projetu rua ke iha Baucau ka hahú, dehan projetu ne'e sai ba projetu uluk nia leten tan. Iha Baucau, dehan na'in mak nia, na'in mak Ministériu Planeamentu e Investimentu Estratéjiku. Halo sá? Ne'e hanesan ba na'ok fali kompeténsia husi Obras Públikas ne'e. Sai ida-idak hodi fatin. Tanba sira hotu-hotu atu kaer projetu. Eh? Ha'u husu de'it, tanba sá? Se ida mak dehan atu fiskaliza, ida mak atu kontrola, nia mós kaer projetu, nia atu fiskaliza sé tan? Nia atu fiskaliza sé tan? Ha'u husu ba xefe do governu para haree buat sira-ne'e. Hatán ba kestaun ne'e, Ministru Planeamentu no Investimentu Estratéjiku, Gastão Sousa, rejeita informasaun ne'e, hodi dehan katak nu'udar ministru nia parte asina de'it kontratu ba projetu, maibé na'in ba projetu ne'e ministériu nian. Governante mak na'in ba projetu, loos ka lae? Agora, se ha'u iha projetu balu ne'ebé ke asina, porque iha despaxu ne'ebé mak tenke halo, asina. Maka ne'e de'it, la iha seluk. La'ós na'in ba projetu kan iha ministériu ne'ebé mak na'in ba projetu. Iha konferénsia imprensa ne'e, eis-primeiru-ministru kestiona nafatin kona-ba ezekusaun orsamentu ba projetu sira iha rai-laran ne'ebé ho orsamentu boot, maibé la iha mudansa pozitiva. Luciano Amaral, David Gonçalves, GMN.